Hello, hello. Mipi ho nabonchauvin jingkah pha. Pakai aphai. Phat jousen. Koma chibai bol kit ute, nang nahung jeh nanom chom e. Nang nahung jeh nanom chom e. Pathen vahchoi la, chung van gam a ka in gotsa um. Mipi ho ha ding nom chan ding khom u hite. Hello, hello. Hello. Chung van in Pakai jin, ichen khom nadiu lima, vetnom vetda umlou chamna lengpa. Kum asot um nailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Amen. Chumun a chun khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chun. Ilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Cholehnan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Kum asot um nailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Amen. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la san. Alel lukhu alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungsin na khel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonam tui tah apang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, toh a tonsot a. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Hello. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten lasa. A lal lukhuh a lengpa vanga koi chu. Leiset lungdon lungsin na a khel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi o. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi o. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim ta. Atahsan din thaonam tui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh, toh tonsot a. Jesu vahchoi o. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi o. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim ta. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi o. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi o. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Amen. O loupi pen, hallelujah. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Ka vahchoi e Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in na ngah ahi e. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Hello, hello. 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 Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin tuni ni 969 chan tanglou hela lhagao meitei ho ti kou jing thei dinga tahsa lhagao damna eipe uva tunia jong aphat amun tah te ho, nunglang sound akija thei hi atiuve. 996 kati. 996. 96 kati. Hiche chan chan eipuihui uva Pa Pathen ahi jin. Amasapen in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Bible chang mun khat hin sim doh inge. First Timothy bung 6 chang 10 na chu hin sim inge. Ajeh chu sum ngailut hi setna jouse bul ahi. Hichu mu ding kihabolna lama mi kimkhat tahsanna konin avah mangun, amaho le amaho lunghemna tah in akisun jiuve. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipeh dingu hi Pa Onmang hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi akhatna nungah Vahsi, anina hi nungah Tingnu, athumna hi Pa Thonglen. Pa Thonglen hi taona lamkaipa in phat ahin lah phat le ahin kou ding ahi. Hichu tuni ikimanchahna dingu program achom lama kahin simlhah hintin, amasapen a taona ana nei kit utin Pathen koma kipa thuseina taona nei utin, ahi chu kipa thusei tilou hi hon bol thei nei pouve na. Eimo hat man, hoi man, phat man a tuni chan chan kalsong jou hi pouvin ijakai tahsa le lhagao hi Pathen mi ngailutna vanga tuni chan eikaihui hi jal in Pathen koma kipa thu nasei utin, abana jing hi counseling ahi kit tan, hiche jong kitup keicha Pathen eimapui uva, program te jong lolhing tah a imu theina dinguvin jinga counseling ding jong taona ana kop utin, aban le lhagaova huhhingna kicheh nailou ho jong tamtah ahung jao theina dinguvin itaona nageldoh ute. Aban le inam sung uva nam lamkai ahin, haolhacha ahin, chukit le haosa ho jong Pathen akou cheng ho jong tuni hin amaho cheng dingin jong Pathen akouna bang uva, hung kalson theina dinguvin, Pathen houpina dinguvin tuni athah in amaho dinga taona ana kop kit ute. Tuni bonchauvin chengse ding chun taona nanei utin, taochaina chu keiman hin nei tange. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Hepa. Nacha nei ngailut nau, nei lungsetna nangma nei chan jal uva, nang sunga kipa thu kaseina te ho hih in, jing nikhoa counseling hung lhung ding hoa jong Hepa nangma nei mapui ding ngaicha kathumna kataona ho hih in, kanam lamkai ho, haosa ho, la ho la cho dinga kathumna kataona ho hih in. Tuni ka program teu lolhing tah nangma nei cheisah ding ngaicha kathumna kataona te ho jouse ijakai nangman phatthei nei boh peh uva, lolhinna nangma nei chan uvin ti hetna thisan mantam tah ilhatdoh Nazareth Jesu na mina kahung tao khom uve. Amen. Tun program abana chalu hitin, Pathen vahchoi la sa dingin amasapen a nungah Vahsi, aman hung sa masapen intin, amanin sah jou le banjom dingin nungah Tingnu, amani phat nape u hite. Pathen vahchoina dingin kahin lopen ti la hin sa ni. Kajinna leiset a hin, nathilsem ho kaven, twisang len thim le vahgam, gogam ham hing hoi ho. Leiset le van thamjol a, ahsi em hoi ho hin, naloupi dan eimusah, Pakai kakipah e. Kipah un, kipah jing un, ti hi kahethem tai. Hinkho neipa chu nangma nahi e. Kei le ka insung min vang, namin loupi vahchoi, nakin bol hi kahin lopen u ahi. Nathilsem tamtah lah a, kei mimol pen hi nacha, asem a kaum jeh in, nomin kakipah e. Kalungdon le Kuki ho, kalhunna ka Pakai, nahi jing jing ta jeh in, nomin kachol ji. Kipah un, kipah jing un, ti hi kahethem tai. Hinkho neipa chu nangma nahi e. Kei le ka insung min vang, namin loupi vahchoi, nakin bol hi kahin lopen u ahi. kipah jing un, ti hi ka hethem tai. Hinkho neipa chu nangma nahi e. Kei le ka insung min pa, na min loupi vahchoi, na kin bol hi ka hin lopen u ahi. Kei le ka insung min pa, na min loupi vahchoi, na kin bol hi ka hin lopen u ahi. Pathen in phatthei boh peh tahen. Hitobang phat pha le hoitah eipeh Pathen chu thangvah in tahen lang, Van le Thing ti la chu hin sa inge. Vahchoi la ngeitah tah in savohpi u nungah Vahsi ahin, nungah Dingnu, amani chunga kipa thu seiyuvin, amani jalin Pa Pathen thangvah neipeuve. Tun phat aban nachal kit uhitin, tunia taona eilamkaipi dingu Pa Onmang, aman phat kilah intin, aman phat ahin lah sunga Pathen vahchoi la sa dinga Pa Thonglen jong ahin kou dingin ihetsah uve. Hallelujah. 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 Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol uve. Kipah lheh jengin Pathen in phat pha eigonpeh uvin, gal le tol in eilonvu uvin, aning langa Pathen hou thei talou, taona jong bang man talouva, front line a boina toh a, hahsatna toh a mihem tamtah aumin, hijongle tunia hilai amun theng phunga ama vahchoi a, van mithengte toh ama vahchoi khom thei dinga Pathen in phat hoitah eigonpeh jeh uvin, i Pau Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Kangaito in, Pathen vahchoi lou thei ihipouvin, tuni in ingaito ahile, gal khat akipat jou le, abana kichai kit tai tile khat kipan kit, khat kipan kit ta. Hiche hung kichai kit le khat hung kipan kit ding ham ti mihem lunggel a hin aum tan. Kichatna hin mihem hi alo dim tan. Ingaito ahile, hijongle, ipi ati le tuna jana chu, hiche gal ho hi kichai thei louva, kichatna tijatna in hitia hi eilonvu uva, lungmong lhamong a kium thei lou tam ti hi, hoitah a ingaito ahile, Pathen in abona aseisa soh kei. Eiho koma dinga chu, ijakai amasei soh kei tai ti hi imu uvin na. Achu akalval a chu hilai kikhom ho hi lungkham behseh lou, tija behseh louva iumna pau chu Pathen in iphondohpi sau ahi phatna chu, hilai muna hi Pathen ivahchoi thei u ahi ti chu iseidoh nom un ahi. Amasapen in Pathen kamsung thusoh ho ina simdoh diu hintin, ipi jongle kum thum ahung val tan, tuna chana nitina boina jat chom chom um jongle, boina ho hin pal galkai a, hilai muna kipah tah a Pathen ivahchoi thei pau hi ingaito ahile, thil kidang mong mong, vannoi leiset a thilsoh lah a dinga thil kidang ho lah a jao thei ahitai ti hi tunin kagel in, jao jong jao ta ding ahi na. Thil kidang pen ahitai. Ni 1000 lhin a ding ni ijat vat tam mo? Ni li. Ni li bou vat tai. Ni 1000 lhin a ding ni li avat tan, gaisap tau. 1000 iti ahile chun, 1000 kiti chu thil bailou pi chu. Hapta khat revival kabol u jongle, iloh soh leu hi chu. Revival kiti chu, nangho, lhagao pom lou ho chun, La kichat lou hin. Keiho, lhagao toh kinai jep ho, na. Lhagao toh kithim ho thei ho, ti te. Lungdon khol tia phat le, ka kihou jiu chu keiho hi. Pathen toh ka kihou jiu chu. Pathen lhagao toh na. Achu, revival kan bol jiuvin, ting, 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 ati khu. Nahon la ngai va nei ho le, na kichat mei thei na. Keiho chu, khong ahung gin a, ting, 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 ata le, ka ga ja va kha le, ka thao nom chat, nom chet na. Ka lam lo lo kikhel chet, kikhel chet pi chu. Houin kom ilhun la khu kilhei tho ji ta chu. Agin pa khun ikai hi chu na. Hia chun, khong gin pa chun, ihi bi chu. Chuti tilou bia Christmas kon le New Year la, Lalruotmoi la sa hong kitha le, kihot ahi kati na dan chu. Ilungthim a kihot hi chu. O, nang Bethlehem ti la an tha jong le. Chapa la, chapa kiding hen lang kihot le kithim lai pon chu. Achun, hapta khat bon, hapta khat ho tabang hi revival akibol ahile, kichol deh deh jeng ahi chu. Keiho deh deh chu, kili ji ana. Pathen vahchoina chu, nang tat imacha hilou chu. Coat 10000 man kia jong le chun, nang coat chu imacha hilou. Na kilipi ding hi je, Pathen vahchoina chu. A coat tilou a le simlou chu, na. Nang tilou, David lengpa bon mi, Pathen thingkong masanga, khup sut not not la lam jeng ahi kati na. Achu, David lengpa ngai, kihel a ti ho chu, simi sanga kineo jon lai ahi kati na. Hita chu Pathen kivahchoi, lhagao, feel a chu, hinkho kimang hi chu. Chu chu nangho apom lou ho hin, bang bang kah nahung vet jiuva. Keiho hin lungmong tah a Pathen kavahchoi uva, kalam jiu chu. Hichu koi ham athupi jo chu, na. Ave ho thupi ham, alam ho thupi ham. Khothei lou bia Pathen vahchoi ho chu, anop dan dan chu, amaho chun kho ahet lou chu. Nangin cinema vet a navet na, nop nasah kei vanga chu, nang sanga chu alam ho chu nop asah jo chu. Hapta khat sung revival ibol ahi jongle, achai langa chu i-o heu ta na. Ahivanga chu alung la chim lou mi tamtah um nalai chu. Tunia, ni 1000 lhinna ding, ni li bou vat ta. Tun chana hi, kei vang kachim mong mong tai, kache che nan kakong ana doh tai, tia. Complain bol koima kim lou chu la. Achu thanom jep, thanom jep na. Kidong leu hen, kei vang katha, kachim tai ti koima um lou ti. Thanom che che jeng e na. Achu Pathen lhagao in mihem chu apol teng ahile, mihem a dinga chu aphatai tina um lou chu. Hia chun tunin, mi hijat lom lom, tang lou beh a Pathen kivahchoi a, chim lou beh a, thanom jinga, ikhop thei pau hi, Pathen lhagao, nanga aum tah jeh a chu. Hiche Pathen lhagao chun, nangma chu, napui le a, ama vahchoi dinga chu, thanom tah a hinkho naman ahi, ti mu thei ahi na. Achu, tunia, gal le tol inei ho. Eihon tunia hilai Pathen ivahchoi uvin, muntina khun, Sadar Hills langa khun, aji ngaiya, acha ngaiya, asopi ngaiya, kapma, en ne louva, tui don louva, imu lou jan khang louva, mihem ijat um tam. Ngaito ahile, leiset chung kibah louna pa chu hichu ahi. Hijeh chun, amaho dinga chu, asun ajan a itao u poimo ahin. Ipi jongle, Pathen kamsung thusoh ho simdohna hin ding kati. March tarik 5, 2026 nia sagina chun, veuvin hiche thil ho hi, thil khat chu aum tenga ahile, agong le akipatna um ahin, thil khat chu akichai ding le agong le atong um ahi. Thil khat chu aum ding ahile, agong khat le atong khat aum ahi, ti chu. Agong um louvin thil khat chu aum pon ahi. Hilai muna itao khom nau jong hi, agong khat um ahi na. Agong pat an gon jeh a tunia hi, eiho thanom tah a kikhom ihiuve, ti hi imudoh thei na. Akhoh tah le, hiche hi, hiti pehpeh ding ham. Leiset damsung nia um ding ham, kisei thei lou e. Agong pa chun tunin ngatao tive, ati nale ingah diu bou chu la. Hiche banga chu lai muna sei chu. Thil khat kiti chu, thil khat chu aum tenga ahile, agong le agong le akipatna um ahin, thil khat chu akichai ding le agong le atong um ahi, ati chu. Tunin nanghon najah thil ho hi, hiche hi akichaina hipon tin, akipan til le akipatna ahibouve. Ahin nangho kachate vang, kalhadai lim noiya kakhutna, kakhu a kavantil ho kangasah a, nanghon natongkha diu le nasukha ding umlouva, keiman bittah a nangho chunga navengtup diu le naumpi diuvin keiman vantil theng ho, Michael vantil theng kakoipeh nahiuve. Pathen thangvah in umtahen. Tunia hilai muna ama vahchoi ho dinga chu Pathen thilgon chu ipi ham? Nangho natongkha diu le nangho nasukha ding hoa kona naveng ding uva chu Michael vantil kagonpeh uve, tia tunai security tight tah a eiho hin Pathen ivahchoi u ahi ti nahet diu ahi. CM pa ahung kon tah ahile, bullet proof kiti gari ho, meithai kikap jong le lut lou ho sunga ahung tou jin. Hilai muna chun lungmong tah in atou jin. Hiche banga tunia eihon hilai muna amun theng phunga Pathen ivahchoi pau hi, ikimvel uva hin eihon imu thei lou Pathen vantil ho, Michael vantil in duty post asem a hilai muna hi nomtah a duty ipohpeh uva eihon hilai muna khothei louva Pathen ivahchoi u ahi ti nalungmin a naga mu jing ahi chu. Achun hilai muna mi ahin polut uva ahile, amu thei ho, mit va nei ho na. Eihon kimu lou chu. Hilai muna hi mit va nei hon polut teng uva ahile, chunglang ve tang ada le, kave ngam poi, ipi namu ham, vantil kamui, Pathen thangvah in umtahen. Eihon ive nau le, light bulb bou kimu chu. Hoilang vantil nasei u ham? Light bulb bou kamu ahi, ahivangin la, amu thei ho chu amu teng uva le, light bulb ho amu pouvin, fan kikhai ho amu pouvin, Pathen vantil kamu uve, ti chu. Ikibah lou nau na. Ahivang chu amaho chu la, vangam lut ding hi kit lou peh. Akhoh dan dan chu. Amu uva lut thei lou ding tah chu amaho hi. Eiho in mu louva ilut kigot u chu. Achun mu louva kinem ho ijeh uva chu. Eiho bou Pathen jong kimu thei lou. Ichenna ding u vangam jong Jerusalem thang jong kimu thei lou. Ahinla, amun nalhun teng tah le namu ding ahi. Pathen in mit kam khat nahin tohpeh ding chu. Vangam muna dinga chu spec khat ngai chu. Hichu tua hi mi jouse a kisem chai ta chu. Kisem chai vanga chu, nakipetdoh phat le, Pathen pan nahin bulpin ding phat le chun, namun jouse chu vangam mun hita chu. Jerusalem thah, Pathen in asem jong chu, hiteng le chun namu ding ahitai. Tua vang chu kimu thei lou ahi. Thil khat chu agong ama le, achaina khat jong chu, agong pa chun gonsa akoi ahi, ati. Ajeh chu hiche thil ho hi hung soh ding ahitah jeh in, keiman navengbit diuvin, keiman kakoipeh nahiuve, hijeh chun keiman vannoi a dia kapeh kathu jong, kasutsa le kana pehsa ahitan, hiche thil ho hung lhung ding tahsa a kalhen kamiten hiche thohgimna ho ahin thoh diu hi, hiche hi akipatna le abul ahi nalai bouve. Tunia gal le tol ti ho, hahsatna a chom cheh um iti ho hi, Pathen in ana gonsa, mihemte ho chunga lhung dinga ana gonsan. Ahivangin la, hiche lah a chu, thohgimna kiti jongle, Daniel jong chu, hehsetna anei uva, keipi kul sunga selut dinga agon uva chu, Pathen in aumpi a, Michael vantil in aumpi jeh chun, amaho chun kisep lha le, keipi tia chun, vot teltel uvin tin, ne tauvin te ti chu, amaho lunggel chu. Achunga engse ho chun, hehna bol ho chun, Daniel hi thadoh ding ahi. Ama um laisin eiho thu che ponte, ti chu. Lengpa toh kikah ahi. Hijeh chun ama hehna ding abol uvin, amitmo ding ahol uvin, lengpa atahsan tan, akhut a lengpa in ami itah jeh chun, a-it mama jengin a-it vang chun la, ama hin an a-it thei tapon. Hijeh chun, order abol tan, keipi hou sunga chun Daniel chu alelut tauvin ahi. Daniel chu itobang mi ham, nikhat le thum vei, Jerusalem langa atao ahi, Pathen lhahsol lou mi ahi. Akhuti jeh chun, ama, keipi hong sunga lelut dinga agon a kipat jeh chun, vantil ho jong chu gotsa mi tao chu. Keipi hong sunga chu ana malut louva, keipi ho koma chu, hung thip khin khen ta ong, la hung cha lo lo diu chu ong, ti a thu apeh u ta chu. Hichea chun Daniel chu adom tauvin, keipi hon, jingkah breakfast aneh dinga chu, aga lelut uva, adalhah u ta chu. Ale lut lou le, keipi ho chun amu uva hi ipi ti amu ta ham na. Neh thei tui tah hung kisep lha dan a chu mihon agel u ahi vangin la, keipi ho dinga chun neh ngam ngam chi hi talou. Thingtum tabang, songtum tabang a amu ta chu. Hia chun amaho jong kipchan in thil phul lo lou pen jan khova chun keipi teng chu aum tauvin ahi. Jingkah chun lengpa in alungkim behseh in, Daniel vang thi teitei ding tai ti hi ama jong chun tahsan lam pum a, Vo Daniel, aga ti dan chu. Na Pathen nahuhhing na mo? O lengpa, ka Pathen eihuhhing nai. Keipi ten ima eilo pouve, ati ta chu. Hilai tah chu Pathen mi ahina na, Pathen toh kilhakang louva hinkho amanna pa chu Daniel chun hoilai a kimu tam, mipi ho lah a um lai chun ima akihepon ahi. Ama chu itobang mi ham ti koiman ahepon ahi. Ama vang chu nikhat a thum veivei Pathen koma tao jing ahi jeh chun, hiche ataona pa chu ama hi Pathen vantil aumpi a, keipi hom sunga selut dinga order alhah phat na chu, vantil te ho chu ana lut masa uva, keipi te ho chu thona peh u le khat chang chat lo ngam talou va, amei chang lo ngam talou va, jan khova kia chu tahi. Kiging tau chu. Jan khova kia chu gilkel dangchah helou beh a um hi tau chu. Vahset set soh kei aboncha uva chu. Achun Daniel chu jingkah in aga la doh tauvin ahi. Akhuta le tunia hilai muna Pathen eiseipeh bang uva chu, genthei hahsatna chu mihemte chunga chu ding mong ahi, ahinla tunia kachate, lhagao a kadei lhen kachate nangho vang hitobang gentheina chu nachung uva kachuhsah lou ding ahi, ati a. Tuni chan a hi gentheina hepha louva Pathen ivahchoi theinau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Akhutia le itia kipa la ding ham na. Tua hi ibol ding u khat vang nalai hi chu. Pathen ivahchoi ding u, ilam ding u. Keihon Pathen kavahchoi tobang uva chu, akilih nom kilih tave ta. Ka Pathen vahchoina chu na, tia. David lengpa ban chu, apheichom kheta ban kho helou, lam lam jing nalai tiu chu la. Hitia chun Pathen avahchoi chu la sempa. Ahitai le tunia hi, eiho hin, tua hi, i Pathen vahchoina hi, kei kaluna chim nailou chu. Pathen vahchoina pa hi, khut ibeh uva, ikiho hi, asang pen chu. Na. Nel nailou chu. Aning la, thing loi man lang. Hiti chun min Pathen vahchoi mi hon ve le. Sapte ho Pathen vahchoi khu mun na. Aning langa, ta lu thinga. Kilo, pam, na, akhut akeng thinga Pathen vahchoi mi um a chu. Hitia Pathen kipana pa chu, Pathen lhagao in mihem chu an umpi teng ahile. Pathen lhagao in apuina banga chu, mihem in Pathen avahchoi ji ahi, ti chu imu. Athumna chun, ajeh chu hiche thil hi keima hatchungnung na Pathen, hatchungnung Pathen, achung uva kakitepna sa ahibouve, ahin, nangho vang lhagao va kalhen le, kangailut kachate, hiche ho hi nathoh lou diu, keima napauvin, kangailutna, keiman kakhu le ka-opkhum nahi jeh uvin, ngailutna a kapatna, ngailutna a kahoidoh ding nahiuve. Ngailutna a kapatna, ngailutna a kahoidoh ding nahiuve. Na. Genthei hahsatna hung lut jongle, i Pau Pathen chun ngailutna jal a chu eihoidoh diu ahi, eihoidam diu ahi, ati chu. Akhutia le ipi ham, kiphatlam ding talou pi. Pathen vahchoina pa chu eiho dinga chu na. Ibol thei sino chu hi chu ta chu. Bible chang khat nana sim u tive. Jeremiah themgao lekhabu bung 1 chang 3 a pat a chang 6 chan chu ana sim u tive. Sim tau tive. Chuin amahon jong kajah a aseiyun, sohchanna a kona hung jamdoh a ahingdoh, khulam gamkai sunga cheng ho khu agenthei lheh jeng uvin chule jum le ja athoh thoh jeng uvin ahi. Jerusalem kulpi pal a akivalhu gam tan chule akalkot jouse jong meiyin akavam soh tai, atiuve. Hiche athusei ho hi kajahdoh phat in kei jong kataovin kakap paijin. Ni sottah kalunghem hem jengin, chuin ken jong an kangol ngol jengin, van Pathen angsunga katao tao jenge. Kataona kasei tai, Vo Pakai, van Pathen, loupi tah le tijat umtah Pathen, ama ngailu a athupeh chengse nitte dinga kitepna nit jing jenga, longlou hela lungset ji nahi, nabilkol hin sungin lang, namit teni hasah temin, nasohpa keima tua nangma angsunga nasohte Israel chate dia asun ajana kataova nangma douna Israel chaten abol u hiche achonset jouseu kaphondohpi hi ngaitemin, adih mongin kei jong ka inkote jong kachonse tauve. Pathen a thutheng phatthei boh piu hen. Hilai muna hin themgaopa Nehemiah, themgaopa koma hung lhung thua chun, hichea hin Nehemiah hin amite ho adong tan, asohchanna gam uva chun, agenthei dan, miho agenthei dan ho le ahahsat dan ho, mihon noise tah a abol ho, mihon kichepna anei ho chu aja tan, chule Jerusalem jong chu apal jouse chu akihalvam tan, alhugam tan, Jerusalem jong chu manthei louvin aum tai ti hi athu ajah in ama hi adipdam mama jeng tan, hiche thu ajah a kona chun akap tan ahi. Kakap in Pathen koma kataovin, an ngol in katao tao jeng tan ahi, ati chu. Nehemiah chun Pathen koma atao tan. Ama, amite a ding le agam a dinga hin nasatah a pohnat neitah a ama hi an ngol in atao ahi, ti hi Nehemiah chungchanga imu thei u ahi. Hiche ataona pa chu Pathen koma, O Pakai, nalukol hin sungin lang chule namit hasah in lang hin ve temin, kamite hon, keima kahin, namitmu in kachonse tauve, ati a, ngaidam athum chu. Amite a ding le agam a dinga Pathen koma ngaidam athum a, kisih tah a taona aman a, an angol a taona aman pa hi Pathen in jong asanpeh in, ama tah chu Jerusalem kulpi sapha dingin got in ahung um tan, lengpa lunglheina achangin, amite hon kipuiyin, chun kulpi sapha in ahung kon uvin, ahin thah tundoh uve ti chu hiche Bible a kon imu thei u ahi. Akhutah a tunia Kuki-Zo nampi mi hijat chonsetna, bolkhelna, Pathen lung a itoh lou ho jouse hi tunia ni 1000 lhing ngai tai eiho itaona chu, O Pakai, kachonse uve, namitmu in kachonse uve, kabolkhel tauve ti hi tuni chana itaona u ahi na. Ichonsetna pau hin, Pathen in ikouna pau hi ikijah mosah uva, ibol ngai ngai ibol uva, ineh ngai ngai ineh uva, itoh ngai ngai itoh uva, ijoh ngai ngai ijoh vang uva chu, tunia hi eiho hilai a kisukhom hon itaonau chu, O Pakai, nei ngaidam in, Kuki-Zo chate hin kachonse tauve, namitmu in kabolkhel tauve, tia hi itao u ahi. Akhutah le itaonau chu Pathen in angailhah teitei ding ahi, nikho teng le itaonau hung guilhung teitei ding ahi ti kineppi puma chu tuni chana hi ni 1000 lhing ding ta. Thanom tah a ikalsonna pau chu itaonau ga imu tokah uva chu pan ilah diu ahi ti hi isei nom u ahi. Hichun tunin taona apoimo in, Nehemiah jong chu anam agam tundohna dinga genthei hahsatna, mite hon noise tah a abolna ho, tunin jong ijet ikim uva, ichenkhompi hovin inoise dan dan u chu, mi noise thei tah in imu uvin, ikitom u jong la sei jou hilou. Jet le vei a koima ikinapi lom lou phat le eiho eiho kikina. Pa Thothong kiti chu, amin Pa Thothong ahin, ponve kive ahi. Anung langa mi khat abeh le, aman ama langa mi khat abeh ahi. Ama chena ahi. Kioimo theilou ahi. Tunia Pathen in ikouna pau hi, ikouna pau hi ikijah mosah uva, Pathen in veijat ihung vil tauvam, asei ho hi ichan gei percent ijat ijui doh tauvam, percent ijat hi iboipi tauvam. Hiche iboipina pau hi alhom laisea hi iti boi boi ding uva um ta chu. Ading langa puldou ding, aban langa kisep ding na, meithai ding kisep bebe ding, chaga ding kisep bebe ding. Tu chunga kiman ho jong chu, numei ho kilhadoh a, pasal ho kihen ta chu la. Akhutia le tunin, numei ho na ha tao ngai. Taona hi, thil nasatah bol thei ahin. Nehemiah jong chun, apohnatna pa jeh chun, taona amangin ahile, Pathen ataona asangin, Jerusalem kulpi sesa chu semphat in aume ti hi imu. Tunin jong Kuki-Zo chate ho, i umdan ho, i toidan ho, i Pathen houdan ho, i inchet i khosah ho, abona hi Pathen alunglhai lou tah phat na chu i hinkho u ahin. Tunia hiche i kouna pau chu ijah uva, i kouna pau chu i hou thei uva. O Pakai, ipi ham? Samuel chu jankhang laiya alup a chun Pathen ahin kou. Vo Samuel, tin ahin kou tan. Ahin kou a chun aman amasa chun themgao, Eli themgao ahisan. Athoudoh in, He pu, nei kou vam. He pu, nei kou vam tia achen. Apupa chun, Boi, kakou poi, chen la nomtah in imun tin. Aban Pathen ahin kou kit tan, alhaidoh in apupa kom, Nei kou vam he pu, ati kit in. Hiva chun apupa in kakou poi tia hi, nivei lampang asei phat chun Pathen akou hinte ti hi, thempupan jong ahet phat chun, tua nang kikou kit na ahile, O Pakai, hikoma kaume, ipi ham neibolsah nom tin seitan tia. Apupa chun asei ding ho ahil tan ahi. Chapang kho helou ahin, abol ding helou, asei ding helou ahi, ahivangin la, hiva ama vetup dinga, avekol dinga akoipeh pau thempupa chun, Pathen in Samuel hi amanchah nom hitante ti chun, achun aseipeh tan ahile. Hiva chun anung, chama aga imut kit na ahile, Pathen ahin kou kit tan ahi. Hiva chun ahin kou phat chun, O Pakai, hiva kome, ipi ham tia adonbut phat chun, Pathen houpina achang tan, hiva kon chun thempuna ahin tong tan. Hichu koin ahil ham tile, thempupa in ahil jeh a chu, Pathen toh kihou mat thei ahi na. Akhutia tunia, Pathen lunghanna, ijat um jongle tunia, achate ho, eiho in Pathen koma, kisih tah a taona iman uva, nampi a dinga tuni chan a taona iman u ahi. Nampi a dinga taona meiti khomna. Hiche itobang banner kiti hi namu kha lou diu ahi na. Ni 1000 lang kitah ding ahitan hiche ta, hiche banner pa hi. Banner kiti ho jouse hi kum khat seh um lou chu. Program khat kiman a le, a program kichai chai le kiset lha ji a na. Kisumang ta chu. Ahinla tu chunga date 3 May 2023 a kona banner khat hung kisem doh, hiche banner chu nampi a dinga meiti khomna ti, hiche banner hi ni 1000 lhing ding ahitan, athu jong kikhel poi, ala jong kikhel poi, tuni chan a hi kitah jing nalai ahi. Banner lah dinga kitah sot pen ma ahitan. Hichun, i taonau hin nikho teng le ga aso tete ding ahi. Kuki-Zo nampi hi, nikho teng le Pathen asei banga chu kitungdoh ding ahi. Hiche kitungdoh dinga chu tunia hi, anoiya hi, mipi hin taona Pathen i bot u ngai na. Pathen lunglhaina i hol u ngai ahi. Sodom le Gomorrah khopi kisumang ding thu chu i hesoh kei uvin. Pathen in mi ijat um le, Abraham in mi ijat um le na sumang dem? Hijat chu um le vang chun hoiya kisumang ta kei dem? Meisi khat jong ka lhasah lou ding ahi ti chu Pathen chu. Asim a le lhing talou. Asuhkheh, asuhkheh, asuhkheh le. A target mong mong lhing talou chu la. Noah te insung bou bou. Lot te insung bou bou. A percentage pum lha lhing talou. Khopi khat suhmangna dinga chu tahsan chu ijat ngai ham? An amasa chu aman kisong tah chu mi ijat na sumang dem Pathen tile khat pan. Pathen chun, oi, che an le ima lo hi ve tan, ati phat chu. Aga sim le lhing talou. Asuhkheh. Asuhkheh. Asuhkheh le. Achaina lhing talou chu la. Suhmang dinga um ta. Akhutia chu hiche khopi chu ipi tia kisumang ham, tia le percentage alhin lou jeh a kisumang ahi. Tuna jong Kuki-Zo chate ho percentage, i percentage u chu. Tuna eiho hin isuhhai u ngai chu. Pathen ichung uva alunghanna pa ahung lungdamna dinga chu percentage semhoi ngai chu. Hiche dinga chu taona hi nasatah a ibot u Pathen, ibot u ngai ahi, ti hilai muna Nehemiah in lungkisih tah a, kap pumpum a, en ngol a, Pathen koma atao a. Pathen in ataona asan a, lengpa lunglheina achansah a, lengpa in alunggot got bang bol thei dinga, thuneina apeh a, Jerusalem lama asol a, Jerusalem kulpi ho ahin sahdoh a, Jerusalem kulpi ho, aselai ho chu alungdei tah a ahin sahdoh phat a chun ama kipah mama jeng tan ahi. Koima dang kipah lou, Juda te ho mama kipah ahi na. Hin tunia hi, agenthei ding eiho, akipah ding eiho, eiho chu. Tulai tah hi igentheina pau hi, muntina, akap amau. Sun le jan a, imu lou jan khang louva, lhilung, mi tamtah amu hi. Ga ngaito te khat te ho. Ikinahpi te hovin, amaho mi le le aseuvin, eiho mi amin pha pouvin. Amaho sang eiho, double a tam nalai chu la. Double a tam ahin, eiho chu, ima tilou beh dan in, asei tauvin. Jou kitetna khang ngai tan. Ibon uva Christian. Amahon Pathen hou, eihon Pathen hou. Pathen hou ni kinah in, jouse ikitet ve kiten lang le. Mi lunghang di chu na. Ahin tuni in, Rome sunga chun, nabolse teu taopeh un. Samse hih uvin ati chu. Phatthei boh un ati chu. Rome bung 12 chang 14. Nabolse teu chu phatthei boh un, samse louvin phatthei boh jouvin ti. Tunia hi, eiho Pathen chate ihiuvin. Tunia Pathen vil namte ihitauvin. Tunia ikinahpi teu Pathen vilna thu akija pon, Pathen houpina thu jong ima akija pon na. Tunia vang chu Kuki Zo chate ho chu Pathen in eivil nau le, Pathen eiumpi nau hi, kum 3 ahung val tan ahi. Tunia atahsan lou mihem tamtah um jongle, atahsan hi mihem tamtah akium tan ahi. Akhotai le, tunia Pathen chate nahi tan le, tunia hilai muna, nabolse teu chu ipi lou ti am. Solchah Paul in Rome mite koma, atilkhouna a chun. Nabolse teu chu, phatthei boh un, house louvin, samse louvin, phatthei boh jouvin, ti. Tunia hi, hiche dinga chu, amaho hi phatthei iboh ngai ta chu. Akhoh dan dan chu. Nalopna avam. Nakinahpi khat phatthei boh boh komi kiti chu. Nangapcha hinam. Thil hahsa hinam. Hijongle Pathen in asei chu ibol a le lolhinna chu. Thu oina hi malsomna ahi. Inkote lusei ten. Thu oina hi malsomna ani. Pathen in asei ho chacha, angeh ho chacha hi ibol uva le, eiho a dinga chu kitundoh ni bou chu. Tunia eihon ima igel lou uva, ama hi ahipoi, khulang joh ahi, iti uva, ajat jat isei pau chu hilou dingin. Tunia, hichan gei gentheina ito lai tah uva hi, Vo Pathen, tia Pathen ikou pau chu, tunia Pathen in eihoupi tah uva ahile, hiche Pathen chu ikilamkaisah uva, ama hin tuni chan a eilamkai u chu. Eilamkai uva, ama thu thua hi, nung dinga hi, ikipeh lhah u ngai hi. Ahinla, ilungtoh kitoh lou phat le, kinom lou. Ilungtoh kitoh phat le, kinom. Hitobang dinmun a chu hinkho iman u ahi. Chun, tunin, inam sung u. Potnatna pa hi. Gal khat kichai nailouvin, gal khat nei tauvin. Hiche jong chu, akoi hilou hin. I Christian chenkhompi. Tunia, akingaidam thei ding tah le, akitaotopi thei ding tah a, hinkho kimanga ipi atia le tunia hi, kithat thei kiman thei a i um u ham. I kal uvin Satan na atong tan ahi. Satan thangkol a i o gam tauvin ahi. Satan in ibonchauvin ithunun gam tauvin ahi. Akhuti a chu nasopi chunga nakhut nalha thei ahi. Asopi chunga khut lha thei kiti chu Satan jao ahi. Cain le Abel chungchang thu chu imu ahi. Cain le Abel chu apengkhom ahin, ipi tile asopipa tha thei ham, engsetna lut ahi. Hiche engsetna jeh a chu asopipa tha ngam ahi, apenkhompi ta, nu laibu khat a apenkhompi, asopi that kithei chu, kiti chu, Satan toh pangkhom tina ahi. Asopipa that ta. Tunia jong, eiho jong hi sopi ihiuve. Christa a sopi ihiuve. Pathen thu a, amaho hi Christian hinkho, sakho hinman masa ahiuve. Tuna kinapi teu hi. Jesu Christa tahsan masa, Pathen hou masa amaho ihiuvin, abana hung chala eihon imu ahin, amaho a kona eihon imu ahin. Tuna hi, mi mo lang leu hen, ngaidam ipeh theiu chu. Amaho hi adong jo ahin. Amaho hi khomun khat jo ahin, atiuva, ingaidam theiu chu. Ahivang ngaidam dam tapon ahi. Hiche ipi ham tile, engsetna lut tan ahi. Cain le Abel hinkho a chun imu uvin ahi. Khat chun lou alhouvin, khat in kelngoi, gancha avah in. Hia chun maicham ahin toh hon tan ahile. Hiche a maicham hon toh a chun Pathen lunglheina aumin, Pathen lunglheina umlou, khat umlou phat chun. Pathen lunglhei louna maicham toh pa chun engsetna ahung lut tan. Ama hi kasopipa hi Pathen in alungset in. Ama maicham hi asanpeh ati a. Hiche engsetna chu asopi chunga chu khut alha a, thisan asoh ahi. Tunia jong hi thil dang hilou ahi. Ikengsetna pau chu. Tunia ipu ipa te ho gam, Pathen gam hoitah tah eipeh ho chu tunia kasopipa, kakoma pa gam kadeichat jeh a chu. Ama chu suhmanga, ama gam chu toupha ding ti ho pou. Lunggel ngaitona, mihem lungsunga alut phatna chu. Hiche Satan chun manchah anei a, hilai chu mihem teni chu kinahsah ahi. Akhuta le tunin. Rome mite koma solchah Paul chun. Nabolset teu chu phatthei boh un, samse louvin phatthei chu boh jouvin, tia asei. Akhuta tunia, eihon taona ngai. Tunin, inam sung uva, akap amau. Tuni chana, an jong aduhdah neilou, tui jong aduhdah donlou, a insunga, aji ham, acha ham, puldouva, ahilouva le, asopi ham puldouva, hinkho mang, mihem tamtah aumin ahi. Hiche jouse, asopinu asopipa, tha dinga kihena, mi khut a um a, athi ahin jong kihelou, mihem tamtah inei uvin ahi. Tuna hiche isopi ho chu, ipi tabang dinmun a um hitauvem tuna hi, athi tauvem, ahing tauvem, ihepouvin ahi. Hijongle tunia, athiu ahin u, musoh kei Pathen, tunin ipau Pathen chu ahet ahi. Ama koma itao diu ahi na. Achun Pathen in abol tilou chu tunia, nang le ken bol thei inei tapon ahi. Pathen a kona, bol theina pa chun, Pathen in athilbol theina ahin lah u ti ngai le, athi ding khat jong chu ahuhdoh ding ahi. Daniel jong chu, keipi bahkai hong sunga akisel na chun, ale thei tamtah aume, naicha cha umkhom mai bou ve ahivangin, Pathen in aphal lou jeh chun, Daniel jong chu keipi tah ana pon ahi. Tunia, imite ho jong chu, Pathen in, natha lou diu ahi, atia le atha lou diu ahi. Eiho a jong kiphin jong leu hen. Pathen thusah pa. Agongdoh pa. Angahsah ding pa. Pathen ahi jeh chun. Pathen koma itao diu ahi. Hichun. Inam sung u. Pohnatna. Neitah in taona. Anei u tin. Atin tuletua. Hentanga um ho. Chule. Abana. Che le lou thei, val le lou thei ihipouvin. Vachun iche lena, ival lena uva hin. Vachun thina thei man thei tamtah aumin. Vachun itabang dinmun lah a chu Pathen in Michael Vantil eigonpeh uva. Hita chu amite achate ho. Hoilai mun a um jongleu hen. Michael Vantil in eichin uva, eiven uva, eilamkai uva ahile. Boina ito lou diu ahi. Hichun dinga chun taona neiu tin. Nampi a dingin, taona neiu tin. Chule, tuletua, galte khut a kihen tang ho. Hinkho a dingin tao tin. Chule, abol lemso ho, insung mite a dingin tao uvin. Hiche a dinga chu, la khat. Nampi a dinga, Jeff Kai in asah. Hiche la hi, tuin kapasa chun kalung sunga hin, ahung ging jingin. O Pakai, kanam sung u hi, neisem phatpeh tauvo. Gerasin gammang noiya, lhagao boh, vapa bang. Khangdong tamtah um lhagao va khomu lou. Lungchat vainan adim kanam le kagam uva. Kumtin lhatin in naochaga meithai apung. Asun ajan umlou, khanglai, nam khanglai lompi hon. Mitlhi long pumpumin ilungdam sao phongun, mitin lunglai anai, o ana, o, mitin lunglai anai, alona ji umlou. O anai, anai, kadou jou pouve, hibanga thisan lonna, nagam hi. Pakai, keiho Pathen, neihung sempha kit tauvin, O Pakai. O Pakai, kachung uva thil hung lungji ho hi, melma Satan thangkou, galjona bang, abang tai. Vo Elijah Pathen, nang hung kichoisang to. Kalamkai ho jeng jong alungdong gam tauve. O Pakai, kanam miten, houbuh tin mol tina, nangma kahin kouvui, an ngol thabei pumin, thisan naisan pumin, nangma kahin belui, nampin kangai uve, phatthei hin bung lhan, ti hi. Hiche hi, tuin kapasa chun kalunggil a hin. Aging jingin, hin tuni in, inam u, lengvaina le hahsatna, chule thisan lonna, puldouna, hicho jouse geldoh pumin, hicho jouse hi tunia, Pathen, eihoupau Pathen hin asuhbei louva, alahdoh louva ahile, eihon ijat sei jongleu hen, ama alunglhai tah a thil hi beilou ding ahi jeh chun, puna pumin taona inei diu ahi. Hiche ding chun la, ala hi musician hin lha uvin tin. Hiche la alha sung sese ahi, hiche a dinga, nampi a dinga taona iman diu, achaina kin kahin sem ding ahi. O Pakai, ka nam sung u leiset phatpeh tauvo, Christian gam mang noiya, lhagao kop pa bang, khangdong tamtah aum, lhagao a khum, lungchat vaina adim, ka nam le gam uva. Kum tin lha tin in a, chaga meithai apung, asun ajan umlou, nam khanglai lompi ho, mitlhi long pumpum in, ilong damsau pang, mitin lunglai anan, alona jeh umlou. O anai, o anai, ka dou jou pouve. Hibang a thisan lona, nangma bou nahi Pakai, keiho Pathen, nei hung sempha kit tauvin, O Pakai. O Pakai, ka chung uva thil hung lhung ji ho hi, melma Satan thangkou, galjona abang tai. Vo Elijah Pathen, nang hung kichoisang to. Ka lamkai ho jeng jong alungdong gam tauve. O anai, o anai, ka dou jou pouve. Hibang a thisan lona, nangma bou nahi Pakai, keiho Pathen, nei hung sempha kit tauvin, O Pakai. O Pakai, ka nam mite, houbuh tin mol tina, nangma kahin kouve, an ngol thabei pum in, thisan naisan pum in, nangma kahin bel ui, lamdin ka ngai uve. Phattheina hin bung hen. O anai, o anai, ka dou jou pouve. Hibang a thisan lona, nangma bou nahi Pakai, keiho Pathen, nei hung sempha kit tauvin, O lou jou pouve. Tui bang a disan lona. Nang bou nahi Pakai, nang pi Pathen, neihin sempha kit tauvin, O Pakai. Neihin sempha kit tauvin, O Pakai. Hallelujah, loupi Pathen, tuni Pakai. Ka kanau nang neijahpi uvin lang Pakai. O loupi nung Pathen, Hepa. Ka nam lamkai ho jong alunggim gam tauve Pakai. Ho lamkai ho jong alunggim gam tauve Pakai. Haosa ho jong kingaina ding anei tapouve Pakai. Tuni Hepa. Nanga kingai namte kahiuve Pa. Tuni Pakai. Ka bolkhelna ho nang nei ngaidam un lang Hepa. Tunia Pakai ka kana pa maona ogin nang neijahpi uvin Hepa. Nana kol hin sungin lang Pakai na mite ho taona nang nei ngailhahpi in kati e. O Pakai, loupi nung Pathen. Nang tilou bel ding nang kanei pouve Pakai. Hallelujah. Amen. O loupi nung Pathen. Hallelujah. Amen. Tuni khoa Pakai na chate hon na angsunga ka ngaichat pen tah u chu Pakai. Ka mite ho Pakai. Oh, hallelujah. Amen. Ajite na ngai jouve. Anute apate na ngai jouve. Anam mite na ngai jouve Pakai. Hinla bolthei kanei pouve Pakai. Hijongle Hepa, David nangma Hepa na umpi a, agalte na um kimvel uva, bel ding dang neilou tah nung sanga, O Pakai, nangma nahin kou va, nangma na huhhing bang chun Pakai tuni nikho ka nam mite ho nangma nei huhhingpi uvin tin, na phattheiboh na ngaichan Pakai Jesu Christa na koma kahung taovin ahi. Amen. Tunin Pathen tilou imitlhiu athehhul ding umtalou ahi. Nam lamkai hon jong mipi ho mitlhi athehhul jou tapouvin. Hou lamkai hon jong mipi ho mitlhi athehhul jou tapouvin. Haosa hon jong akhomite ho mitlhi athehhul thei tapouvin ahi. Tunia ihoupau Pathen, Nazareth Jesu Christa, ama tailou inampi uva dinga imitlhiu thehhul ding aum tapon ahi. Hijeh chun tunin u le nao ibonchauva Pathen ibel u ngai ahi. Ikounau o hi ijah u ngai ahi. Bible chang khat ahin sim kit u hitin. Daniel bung 9. Hiche Bible chang kasim chai chai le, Pa Thonglen in vahchoi la ahin sahpeh ding hinte. Daniel bung 9 chang 18 na hin, O ka Pathen, nakol hin sungin lang ngaijin, namit hasah in lang, ahomkeuva kalup jeng u pi hi vetan, nangma min kiputsah khopi jong khu vetemin, ajeh chu keiho thepna jal a hiche thumna hijatpi hi na angsunga kanei u ahitapoi, nangma mihepina jeh joh a kanei u ahibouve. Daniel themgaopa jong hi Pathen koma ataovin, nakol hin sungin lang, namit hin hasah in. Daniel taona le Nehemiah taona hi akibang, Pathen ataona hon anin asanpeh e ti chu imu jeh uvin Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tun Pa Thonglen Pathen vahchoi ding nakou tauve. Hello, hello. Tuni phat mantam tah hin peh a, in neipa, Pa Thangseichung abel kipa thu kahin seiyin. Ka nunga hung, nu hung dindoh hi. Phat jousea laiya hung jou hilou, ahung jongle tou sot jou lou. Ama mihina mong mong ahi, sot tah jong tou theilou, sot tah jong lum theilou, ding ji, tou ji, ita chu um ji ahi jeh a chu. Hilai mun hung nom, hung jou ji lou ahi jeh a chu, tuni ahung pehna chu, Pakai maicham phunga kahin dinsah nom. Tengle, aman ala ngai nom. Pathen mipa la sem, Pu P.S. Lasem, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve ti chu ama hin ana lha jia in ahi, ana lamlam ji hin chu Pathen loupina kan, Pathen vahchoina kan sahdoh ding ahi. Loupi chungnung Pathen, leiset pumpia thilsem jouse semdoh nangma nahi. Alpha le Omega, Pathen nangma. Ka Pathen ka vahchoi jing pouve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. O Pakai, na lungsetna long lou chu ka chung uva koi jing jing in lang, ajeh chu keiho hi nang jenga kinem a kingai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pakai aphai. Hallelujah. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopeh diu. Pathen loupina chu eiho mite iphon diu, Pakai jin gal ajo ding. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpin Pakai gingcheh hen lang, vannoiya cheng jousen Pakai jana gingcheh hen, ajeh chu Pakai Pathen aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihi. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihi. Pathen in ibonchauva phatthei boh peh tahen. Kipah lheh jenge, la ngaitah mei, eisahpiu Pa Thonglen le aloinu chunga kipa thu isei uvin ahi. Michonse ho ahung kisem phat tahtah le manchah thei tah in apang e ti hi. Pa Thonglen jong hi, ahinkho thusim hi ivet na hile, miduh midah hilou dan chu. Ahivanga chu, tu ateh kon langa hi Pathen in ahin manchah, tina ahin. Solchah Paul jong chu ahat laitah chu, Juda te ho dinga ana manchah ahin. Chomkhat jou chun, Pakai Jesu Christa in Damascus khopam a welcome thupi tah ana bol in, invite ana bol in, ama jong khao a akipuh in, Christian ho kanna ding chun lekha akipuh in ache le, Pakai Jesu in akhut na konin lekha ho, khao ho chu alahdoh peh in, akeu namsel in, apuilut in, vakon a chun, athi chan a chun Jesu Christa seilep talou dingin hinkho amang tan ahi na. Hia chu ama jong hi achonsetna ho asei le chun lah chatchat hitalou ahi. Ahivangin lah michonse ahung kisem phat tahtah chu Pathen jong kipah ahi na. Keiho tabang imacha boldoh lou, chon jong chonse lou, chon jong chon phalou ho hi ima kiboldoh lou chu. Ju jong don khalou, ja jong ne khalou, mi toh kina khalou, keiho tabang ho hi ima kipang lou chu. Ahi ti lama hi kaneo a pansa kagol pa toh boxing kichu khalou. Ahi tia hi kalunghan jongle mi toh kina jeng kahet lou tun chan kahe. Hia chu ima kiboldoh lou. Hia chu gal sunga hi ima kaboldoh lou chu la. Mi gilou hileng gal sunga hi khat beh kavoh mai thei chu. Ahi chang chu kiboldoh lou chu la. Kum 3 gal um ta mi kivoh kha nailou. Chu chu ipi a kimang di. Inneipan ahet them a thusei, taona lamkai in sei ji le kahung dingdoh tho ahi. Hi sung chan an phat kipe hile kei hi aman ning mong mong umlou dan kai chu ama chu. Kagel le. La sempa in, Pathen in bonlhoh amang e. Bonlhoh amang in ahi, ati dan a chu. Kei jong chu bonlhoh tabang kahi ta ding ham, ti jong chu kahin gel jin. An tunin, vahchoi la ngaitah a sa ahile. Lungsunga hin kipana adim jin na. Pathen in a-o amangcha in. Ahin Daniel kitipa hi itobanga mipha ham, Pathen toh kilha lou ham, ti chu ajo kasei tan. Nikhat le thum veivei Jerusalem langa a tao nalai ahi chu. Keiho, kapa te ho, kapa neo te ho khat hi ji ahin nei in. Ji anei chu mi langa ngen ahile, avoh le chu. Atouna a mi chom pasal dang toh, itia kia ngen a tou le avoh le hi. A strict dan chu. Chule chang asoh ang khu. Chang asoh khu mi in langa chang asoh le ama asoh. Mi kidang tah ahi. Discipline nei tah. Aji acha vekol jing na. Aji acha aham lha, apao lha, acha dan, akhe dan, vekol kei mipa hi chu ama chu. Mi tamtah in oimo uvin. Kapa neo chu. Ahivang kei chu kagel gel a katu langa hi. Kapa hi mi kicheh tai bou ve. Achang suh jong mi lang, mi in langa chang suh le aphal lou hi. Hijeh a chu kisuh tah mipa khat ahi na. Aji acha vekol ji tina chu. Tulai a pate tamtah ajinu vahnu keng la khohsa lou loi na. Jan pung 9 langin hung vahnu jongle, hoilang chi naiya, ati le. Ei, hoilanga kin khoh ta ha chi le. O, ati a lungdam jeng na ta chu. Ama vang chu, kapa neo pa chu le, thingkeh khat toh, bah ve a ve ne ta chu. Achun Daniel jong chu Pathen ngaisah tah ahin. Nikhat le Jerusalem langa a thum veivei tao ati chu na. Tua hi eiho. Houin langa atao nam vam? Ka houin langan katao jing e ti im vam? Koima kium lou ding chu na. Hichu Pathen akhohsah dan le Pathen angaisah dan chu Jerusalem langa che che a atao jong chu. Hiche Jerusalem chu Pathen houin ahi, Pathen chenna ahi ti ahetna. Hilai chu khohsahna tao ahi chu. David jong chun Pathen thingkong iti le thingkong chu, thusom kikoina thingkong chu mite koma, agalte koma hung tham ta chu. Hiche agalte koma tham phat na hi, hiche agalte akoina teu chu, gentheina hahsatna a chom chom alhun den ta chu Pathen in na atoh a, athei dan a ling uva chu na. Thingkong chu athei dan, thingkong chu athei dan a ling uva chu Pathen chun na atoh phat na hi. Hung kipohdoh tauvo, na thingkong ta hi, akou vo ta chu. Hiva David chu kipah behseh a, thingkong chu agapohdoh a. Agapohdoh a, hambuh, ponbuh asona, hiche ponbuh sunga, thingkong, Pathen thingkong ahin luidoh phat na chu, kipah behseh in hiche Pathen thingkong masanga chu, David chu alam e chu la. A Pathen masanga lama kingaito ahi. Hiche banga chu Daniel jong chu Jerusalem langa ataovin ahi, ati chu. Tunia jong, eiho Pathen, hilai muna Pathen mun theng, Pathen in hung uvin, taokhom uvin tia, hilai muna eikouna pau tuna, khohsah tah a, hung jing ho, tunia hi. Daniel chun Jerusalem langa in nikhat thum vei ataove ati banga chu eiho jong hilai muna hin niseh le taona manga iche pau chu Pathen ikhohsah nau ahi ti chu tunin isei nom ahi. Pathen kamsung thusoh hin simin katin kasim chai chai le taona iman u le kikhenna ding tan ahi. Nangho napah uvin, ga louvin napullha ji tauve, atin hoitah in nangai uvo. Nangho napah uvin, napullha ji tauvin ahi. In vela haiphung ham itu uvin, ahilou le thingga khat itu uvin. Hiche thingga chu ahung pah in, tukum jong lychee katu in, lychee katu kal hi kum nga kum gup ahung hitan. Ningkum lai chun ahung pah in, he ka lychee tu apah tah e, hung ga in tin aga kadet ahitai tia kakinem tah kam lai hin, ahung pullha in apah ho chu kichai kei. Ahile, tukum hi tamtah ahung pah tan ahi. Kavet le kathah nop dan dan chu, jingkah kakithou le phat le kache le kavet ji chu. Apah ho chu hung ga in tin, maicham a kitoh in tin, aban tah le, insa anlhang kihom in tin, kine in tin, ti ho kagel lai tah chun, ahung pul, ahung pul in, tukhun themcha khat aga in. Insa inlhang hop ding kati ho um talou. Houin a to ding kham bou bou ga. Kaji kacha toh nekhom ding jong um talou. Kei hisat ma chu, lom khat chu maicham a pe ding. Chuteng le ka inkomte jong themboh khat pe ding. Abana ka in a cheng ho in bara khu hoppi ding. Ka lychee tu aga tai, ne vo tia pe ding. Amo sese chu kaji kachate ho toh nekhom ding kati a, kinem tah a kanga lai in, apul, apul in, tukhun boh ni ham, boh thum ham aga tai. Kangaito le, kei kinepna pa chu hitalou chu. Kei kinepna bang chu ahung pon ahi. Hilai mun a hin, napah uvin, napullha ji tauvin, hoiham nagao ati chu la. Tunia hi Pathen in angaichat pen tah chu, Kuki-Zo chate ho, igadoh ding pau hi angaichat ahi. Kum thum alhing tan, ipi tia, kum thum tah hita a tuchung a ga lou ham? Mun khat a chun, thingga khat, theiphung khat kaphut in, kum thum ahitan, tuchan hin aga pon ahi, phu tan, ati chu. Hiva chu, alei nga pa chun, Pakai, khongai tado. Tukum akimvel a, bong e insung katin. Ache ho insung katin. Tukum toh aga lou le, khovei le phu tan, ati chu na. Hiche banga chu, Pathen in eiho kona angaichat chu, napah tauve. Apah thei chan gei chu, kipa um a chu la na. Ahivanga, apah a kona aga hung um ding pa inga le, apah apul, apul, pul lha chai kei, aga um talou. Hiche dinmun chu tulai tah hi, idinmun u ahi jeh chu. Ipi tile igadoh thei ding u ham? Kuki-Zo chate ho Pathen in igadoh ding pau hi angah lel tan, hijeh chun kigel pha u hitin, gadoh ding dan chu Pathen in ipi ti eihoupi uvem ti chu tuna hi nasatah a ikihambol diu ahi ti chu isei nom ahi. Hung uvin, keitoh kihoute, nangho Diabol lungpu a thangtomna neiya, mihem dan le mihem kou thu a gel ho, Na kisitnau hung san teng le keiman kahin nuisat a, hiche nikho teng chule keiman nuijatna le totna a kahin lhah ding nahiuve. Tunia Pathen kouna hi mihem semthu, evangelist teni semthu ham, ahilouva ahile koiham khat a semthu a, hilai muna hi taokhom dinga kikou ahi tia gel ho, ani kigel uvin ati chu. Gentheina hahsatna nahin to diu le ken jong kahin nuisat ding, ati chu. Kahin nuisat ding atile kadon lou ding tina chu. Kadon lou ding nahiuve, ati a tunia. Hiche chu tunia, nagentheina hahsat nia, Pathen in nadon lou sanga chu, tuni phat a kijen pet cha hi, nangma jong, Pathen a nakipeh lut chu, thilpha ahi, ti chu isei nom u ahi. Tun nanghon, kachung uva imacha aumpon, kakeng le kalu le kakhut le kamit kasam achat theina laiyin, kalemna jong imacha aumpoi natiuvin, nangho kilungmonsah in, hiche kachoi hi hingjing hatchungnung Pathen thu chu hilou ham, nati nalai uvin ahi. Nanghoa um hilouvin, nanghon kathu nakisonpiu ahibouve. Nangho sunga ima aumpoi. Lamna hin. Kakhut jong achat thei in, kakeng jong achat thei in, kasam jong achat thei in, ima katipoi tin nalungkham pouvin ahi. Hiche chu ana kingai uvin ati chu. Na. Chule, hiche kachoi hi, Pathen thu, Pathen thu ahi tin kisonna nanei uvin ahi, nanghoa imacha aumpoi ati chu la. Hiche hi, miho vet dinga chu kisonna inei uva, hiche Pathen thu hi apolanga imanchah uva, eihoa hi Pathen umlou tina chu. Pathen chun, hiche natahsa u keima in theng ahi, atia. Tunia hi, hiche Pathen in thenga chu Pathen apansah louva ahile, hilaiya athua chun, nangman kisonna nei jong le chun, nanga umlouva ahile, imacha ahipoi, tia Pathen asei. Ahin hiche hi hatchungnung Pathen ahile iti dana hitia. Hello, hello. Pathen a kona AC hung lhung ahi. Tia pou ti ve. Pathen in sa isah phat le adap ihin peh u ahin. Achu Pathen in thangvah ding u ahi. Chubang sa kisah a kijap jap ma. Pathen in AC alha phat na chu ijam diu ham? Hilanga tou ho chu jam hih tau. Nom tah in um tau. Pathen pa in fridge sunga nakoi u chu me. Ipa na jam u ham? Thil jouse hi Pathen in achate a dinga ase gong pon, achate a dinga thilpha ngen agon ahi, ti chu isei nom u ahi. Hijeh chun hiche Pathen in eipeh u athu hi kisonna inei uva, eiho a Pathen umlou va ahile aphachom poi ati ahi. Ahin tunin keima napau, keima vang hi ngailutna dima, ngailutna bouva achate vekol a, amanthai ding phal lou, ngailu jing, na ngailu jing u, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Tunia imanthai ding u nomlou, ipau Pathen, eingailu jing u Pathen, ama chu kahi, ti ahi. Tunin michom dang ahipoi. Van le leiset sempa, i Pathen u ama chu ahi, ti hi iseidoh nom u ahi. Ahin hiche nikho hi keiman nangho dinga kakoi ahi, nangho sumang ding le sugam dinga keima hung kahipon, nangho ngailutna a vil diu le nalhonpi diuva keima hung jo kahi. Keima hi nangho sumang ding le sugam dinga hung kahipoi, nangho ngailutna a lhonpi dinga nalhonpi diuva hung kahi bouve, Pathen thangvah in um tahen. Hilang touna ong e, lang, lang, ong e. Hilang e touna lentah ong e, nute ho. Nute ho chu langa hin hung uvo. Touna ong e. Ole. Tun ibonchauvin taona khat nei u hitin. I taona ding u chu Pathen in 2023 May sunga asei banga nam lamkai ho, hou lamkai ho, haosa upa ho, tuna chana Pathen kouna janailou le kijamosa ho, inam pumpia Kuki Zo chate ho sunga tunia Pathen kouna janailou ho jousen ajah theina ding uvin ibonchauvin taona nei u hitin. Taochaina chu Evangelist Thenmang in eineipeh uvin tin ibonchan taona mang tau hite. Ngailutna dimpa, nangma nei lungset uva. Pakai tuni jong o, Pakai nangma hing kahin belna uva. Taokhom thei a nangman phat ho chai thei a nang nei koi u hi. Loupi kasauvin Pakai nangma umpina jal ahi, ti kaheuvin. Avel vel in nakom kipa thu kaseiuvin ahi. Pa Pathen, tunin nang tilou hi, kanam sung uva eidamsah diu koimacha aumpoi. Hijeh chun lungset tah in nangman damna kangaichauve, phattheina kangaichauve. Lungset tah in nangman kataonau hi lolhinna le Pakai nang loupina ahithei dinga nangman kataonau lungset tah in nangman eisanpeh ding kataona ahi. Tuhin nangma phattheibohna go ho jong ajun, Pakai dam le lungmong a tua hung kikhen ding kahitauvin, nangin phat ho jouse jing nikho tengle damsel a hilai muna neipuilut uva, kipah le thanom tah a nangma kavahchoi uva, ngaichat ho thumkhom thei dingin phatthei neiboh soh kei diu ngaichan, Nazareth Jesu Christa min kataona ahi. Amen.